akhrijna min dhulumatil wahm wa akrimna bil ilm waftah alaina bi ma'rifatil ilm wasahhil khuluqana bil hilm waj'alna mimman yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanah ya arhamar rahimin. Amma ba'du, faqala an-nazim rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Qala radhiyallahu anhu radhiyallahu anni wa ankum wa tariqatun akhdun bi ahwata kal wara'i wa azimatun kariyadatin mutabaddilah. Dan adapun itu tariqah, yaitu adalah mengambil dengan sesuatu dengan secara berhati-hati. Contohnya seperti kalwara', seperti bersifat wara', wa azimatun, dan bercita-cita kepada kebaikan, karyadatin, seperti melatih akan dirinya, mutabaddilah, jadilah ia. Yakni mengkehendaki oleh pengarang ini kitab an-tariqa indahum, bahwasanya tariqat di sisi mereka, di sisi ulama ahli tasawuf. Apa gerang itu tariqat? Nah, baguskah itu tariqat? Bisakah kita mengamalkan? Itu ilmunya ada juakah di Quran, ada juakah di hadis? Nah, ini masih diperdebatkan ulama. Jadi jangan sampai kita ini mengetahui akan sesuatu atau melafaz akan menuduh dengan sesuatu tanpa ada pengetahuan kita. Kita ketahui dulu bujur kada, baik bujur secara syariat atau bujur secara akal kita. Karena dalil itu Pak terbagi dua, ada dalil nakli, ada dalil akli. Ada dalil yang tertulis, ada dalil yang secara logika. Kalau hukum tersebut sesuai dengan syariat, kada melawani akan syariat, kemudian difikirkan oleh akal itu bagus ya, berarti bagusnya sudah. Nah, jadi kata-kata tariqat ini sudah menyebar luas di kawasan kita Indonesia. Nah, sekarang kita ketahui tariqat itu napa? Ulahan nabi kah ulahan manusia? Nah, yakni anna tariqata indahum, tariqat di sisi ulama-ulama tasawuf, hiya adalah itu tariqat al-akhdhu bil ahwati fi sairil a'mal, mengambil dengan hukum berhati-hati pada segala amal ibadah, baik amal nang zahir atau amal nang batin. Kalau kita berhati-hati, nah kita ini bertariqat ngarannya. Jangan sampai kita nih Pak seperti apa yang disifatkan Nabi. Kita banyak beribadah tapi kita meruntuh juga. Kita nih sembahyang 5 waktu, berjamaah 5 waktu, baca Quran aja, macam-macam digawi. Cuman nang meruntuh pahala ibadah kita ya kita sorong. Sehingga lamun kita sampai ke akhirat kita tipu. Nah, ya Allah ku bahari beramal gini-gini kada ada jatuhan, ikam kada ikhlas. Akhirnya jatuhan cari kepada siapa nang ikam tuntut di dunia bahari. Nah, labar kita sudah. Ibadah nang kita gawe ini kita hanguskan dengan kelakuan kita. Nah, ini jangan sampai kayak ini. Sehingga kita ini perlu berhati-hati baik amal kita nang secara zahir, apakah lagi amal secara batin. Ini berhati-hati badar. Wala ya'khudhu birukhas, orang nang bertariqat, nang mengamalkan syariat, nang hendak dapat ilmu hakikat, itu orangnya tadi kada mencari keringanan pada masalah berubudiyah, berhamba lawan Tuhan. Karena sifatnya Pak kalau kita ini beralasan lawan Allah Subhanahu wa taala itu kada sopan.
Ujar Allah Subhanahu wa taala, ibadah atau kebaikan yang kita gawe ini ya gisan kita. Kemudian kita ini balasan lawan Allah taala, ya Allah kan kada kau menggawe nah gara-gara ini nah. Ujar Allah taala, aku kada tahu. Terserah ikam ya Allah taala. Karena sifatnya ibadah yang kita gawe ini Tuhan sedikit pun kada mengambil manfaat. Napa tuh di hadis Imam Nawawi. Nah, ujar Abu Hurairah, andai kata mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat seluruh makhluk ini beribadah lawan Allah Subhanahu wa taala, kada ada sedikit pun menambah derajatnya Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Ibadah yang kita gawe, kebaikan yang kita gawe ini kada ada bermanfaat lawan Allah taala. Kita nang mengambil manfaat, Tuhan meulahkan jalannya aja. Nah sehingga kita ini kalau yang ketujuh mencari keringanan-keringanan, dikit-dikit tinggalkan, dikit-dikit tinggalkan. Masalah agama. Tapi kalau masalah dunia biar ngalih cari terus. Ini namanya orang nang kada betorikoh, kada mengamalkan syariat dan kada hendak mencari akan ilmu hakikat. Jadi kalau kita ini hendak mendapatkan ilmu hakikat, maksudnya tuh hendak ilmu ikhlas. Yang ujar Allah Subhanahu wa taala, ikhlasnya artinya apa? Selama ini kita mengerti ikhlas itu apa? Pokoknya ibadah karena Allah Subhanahu wa taala. Kada baik. Ikhlas itu ujar Nabi sirrun min asrarillah. Ikhlas itu ujar Nabi rahasia daripada rahasia-rahasianya Allah. Itu arti ikhlas. Bukan ujar ulun, bukan ujar ulama, bukan ujar ilmu-ilmu tokoh-tokoh ilmuwan lain, ujar Nabi. Ada hadisnya. Sampai ini jadikan sanad musalsal bil ikhlas. Arti ikhlas tadi adalah sirrun min asrarillah. Satu rahasia dari beberapa rahasianya Allah taala. Yang yada'ullahu fi qalbi ibadihi mayyasha. Yang mana sir atau rahasia tadi Allah taala letakkan kepada hambanya siapapun yang kehendaki. Kita bisa jadi beramal karena Allah taala itu nang kada ikhlas. Atau kita misalnya beramal dengan ada gorot sesuatu maslahat, itu bisa mulai kita kada ikhlas. Intinya ikhlas ini kada kawa dipahami ujar Nabi. Lamun secara logikanya bujur ujar Nabi ini. Kalau pendapat kita yang kita baca di Google, ngelihat di YouTube, dengar penceramah umumnya, intinya nang namanya ikhlas tadi apa? Sembahyang atau beribadah, berbuat kebaikan karena Allah Subhanahu wa taala. Ya kalau padahal arti ikhlas itu kada sesimpel itu. Cobalah kalau kita bayangkan, kita pahami kalimat-kalimat atau hikmah-hikmah yang sering terulang-ulang di dalam ulama ilmu tauhid. Sifatnya manusia ini di hadapan Allah taala billah wa minallah wa billah ilallah dan lillah. Kita ini dari Allah taala, gawian kita ini dari Allah taala, iman kita ini dari Allah taala, Islam kita ini dari Allah Subhanahu wa taala, ibadah kita ini dari Allah taala. Berataan apapun yang kita gawi ini, nang kita berdiam, nang kita bergerak, baik secara zahir atau secara batin hati kita itu dari Allah Subhanahu wa taala. Ya. Kemudian kita beramal karena Allah taala. Nah, sedangkan Allah taala nang mula gawian itu sendiri. Nah, itu namanya kita ini belum ngerti ilmu ikhlas. Makanya namun sudah kita ini membahas masalah ikhlas itu lama jala ilaihi. Kadada jalannya membahas ikhlas. Yang penting sampean berusaha beribadah hendak menyempurnakan, itu namanya ikhlas. Kita nih andai kata masih sembahyang belang kambingan, belum tapi kenal dengan Islam, belum tapi kenal dengan iman, tapi kita bujur-bujur hendak membaiki diri, mungkin itu nang ikhlas. Walaupun sifat sembahyangnya masih belum sempurna, karena orang tadi ini masih mengkehendaki hendak menjadi orang nang sempurna di hadapan Allah taala. Jadi ngatakan ikhlas tadi adalah rahasia Allah taala
yang diberikan kepada hambanya, hamba nang dikehendaki. Nah itu tadi arti ikhlas. Nah, wadzalika dan contoh thariqat tadi kal wara, seperti kita bersifat wara. Nah, apa itu wara? Al wara indal Qusyairi. Nah, jadi apa ini? Ujar Imam Qusyairi tadi, al wara tarkus syubhat, meninggalkan sesuatu nang sifatnya syubhat. Ujar Nabi, al halalu bayyinun wal haramu bayyinun wa ma bainahuma umurun mustabahat atau mutasyabihat. Ujar Nabi, yang halal sudah dijelaskan di Quran dan hadis. Nah kemudian yang haram sudah dijelaskan di Quran dan hadis. Nah di antara keduanya tadi ada perkara yang syubhat, kadanya tak halal, kadanya tak haram. Nah jar Nabi, faman ya hama haulal hima yushiku ay yaqafi, barang siapa nang berkeliling-keliling pagar, nah lambat laun pasti masuk ke dalam itu pagar. Kayak itu juga kita, kalaunya kita berkecimpung dengan masalah syubhat, lawas kada lawas pasti kita terjebur dengan masalah nang haram. Nah ini ditinggalkan. Apabila kita mau bersifat warok, meninggalkan nang syubhat, kita ini berthariqat namanya, mengamalkan syariat dan hendak mendapatkan hakikat ilmu keikhlasan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kuncinya tadi apa? Bersifat warok. Ulun yakin Mbak Ai, kalaunya manusia ini yang di dunia seberataan bersifat warok, aman dunia kita. Warok ini kada kepingin dengan yang syubhat, apalagi dengan yang haram. Melihat duit di jalan gugur, kada ada hati kita niat mengambil, nah itu ada timbul sifat warok di situ. Biar sudah itu, lain ampun kok. Lamun kita masih mau mengambil itu berarti belum sifat warok kita. Nah, begawian cukup untuk makan dan tabungan sudah cukup, beristirahat, beribadah, kada lagi menambah warok ngarangnya itu. Macam-macam makanan kalau kita warok kada ketujuh nang penam istimewa benar. Asal kawa kenyang, asal kawa beribadah sudah cukup. Ini orang kalau bersifat warok, kada kepengen lagi di jabatan, kada kepengen lagi di nafsu dunia, kada ada lagi. Andai kata semua orang tadi bersifat warok, cuman sedikit aja orang nang hendak bersifat warok, sehingga kita dituntun dalam ilmu tasawuf, kita ini kalau bisa bersifat warok. Jangan tapi berkecimpung dengan hal nang syubhat. Kalau kita berkecimpung dengan hal syubhat, khawatir kalau kita malah jatuh kepada nang haram. Wa qala al-Ghazali, dari berkata oleh Imam Ghazali. Nah, apa ujar Imam Ghazali? Al-wara'u arba'u darajatin. Wara' ini ada 4 derajat. Adnaha derajat nang paling rendah tadi wara'ul adli, wara'nya orang nang adil. Apa itu orang adil? Wa huwa tarku kulli ma yuharrimuhu fatwal fuqaha kariba wal muamalat wal fasidah. Yang pertama warok tadi ada waroknya orang nang adil. Ini warok nang paling rendah. Apa itu waroknya orang nang adil? Warok nang sifat nang paling rendah ini meninggalkan sesuatu nang diharamkan ulama fikih seperti riba atau hukum muamalah nang fasid nang kada sah. Itu sifatnya apa? Warok nang paling rendah. Warok nang derajatnya paling rendah. Biar tahu aja bahwasanya belanja, apa belanja bahasa kita nih, menukar, beli, berjual beli tadi pasti ada akad, wajib ada akad. Akad itu ya bahasa kita lafaz nang diucapkan untuk memiliki akan barang dan memiliki akan barang atau memilihkan akan barang. Ya. Itu ujar ulama fikih sebagian, kalaunya kita ini kada berakad maka jual belinya kada sah. Kita tinggalkan nang kada berakad tadi, berhati-hati, itu namanya apa? Kita warok. Ketika kita nukar, ulun belilah, ulun jualah, nah itu namanya apa? Orang nang warok. Makanya kayak guru kita sekumpul menyuruh akan jamaah sidin, kalaunya kita ini berbelanja berakad supaya kita ini mengamalkan ilmu nang
warok. Bagaimanapun kalau kita ini Pak mengaji kitab fikih, pasti kitab fikih tadi mengatakan jual beli nang kada beakad itu jatuh ke syubhat minimal. Nah, karena namanya jual beli ini apa? Memilihkan akan sesuatu. Kalau memilihkan sesuatu tadi kada jelas, jatuhnya jadi hukum syubhat. Ya. Akan termasuk rukun jual beli tadi. Nah ini ya, ulama banyak nang menggawi tapi banyak nang kada tahu ilmunya. Nah ini perlu kita jelaskan malam ini, bahwasanya rukun jual beli itu Pak yang pertama harus ada akad. Apa itu akad? Yang kayak kita bernikahan juga. Kawalah kita tinggal nih uang mahar, uang jujuran anak sampean bawa ke rumah ulun, kawalah kayak itu. Kada bisa. Perlu kita ini ada akad dengan wali. Nah, aku nikahkan engkau dengan anakku. Ujar si yang dinikahkan aku terima. Itu namanya akad. Supaya anak tadi menjadi halal bagi kita. Kayak itu juga kita ini bertukar dagangan, nukar kendaraan, nukar rumah, nukar motor, nukar beras, nukar macam-macam. Ketika sudah berpindah ke pemilikan ini, ya aku belilah, ya aku jual. Itu tandanya kita ini ridho bahwasanya barang tadi berpindah ke pemilikan. Tapi kalau tinggal beri memberi aja, nah minimal andai kata kita kada kau mengamalkan, minimal ya aku belilah, ujar orang iya sah sudah. Nah itulah. Kemudian syarat orang jual beli tadi apa? Barangnya harus ada manfaatnya. Kada boleh kita menjual barang-barang yang kada ada manfaatnya. Macam-macam ya kalau itu. Maksudnya manfaat secara duniawi atau ukhrawi. Nah, kayak alat-alat permainan, alat-alat musik itu kada kau dijual belikan karena itu kada ada manfaatnya, manfaat syarak. Manfaat secara syariat. Kemudian barang-barang nang najis, nang bendanya najis, bukan nang kena najis, itu kada bisa dijual belikan juga. Kalau kena najis boleh dijual, kayak telur ya. Keluar daripada ayam, ada kena tahi ayam, itu masih kawan dijual ya. Karena kena najis. Tapi kalau barangnya najis, kita menjual akan binatang anjing, kita menjual akan babi, itu kada sah hukumnya. Karena itu barang najis. Kemudian salah satu yang wajib kita ketahui bahwasanya jual beli ini harus milik sempurna. Barang nang masih berhutang kada kawa dijual ke orang lain. Ini banyak kejadian. Barang ini masih berhutang dijual ke orang lain tanpa izin orang nang menghutangi inya. Ya. Kalau diizin dengan nang menghutangi namanya hiwalah, memindah hutang. Ini kada HP belum lunas, kendaraan belum lunas, kada izin jual ke orang lain, itu kada sah karena miliknya belum sempurna. Itu syarat jual beli tadi ya. Minimal andai kata kita hendak warok, ketika jual beli tadi harus berakad, ulun belilah, iya sah sudah itu. Nah minimal itulah. Apalagi kalau barang-barang nang larang lah, nah, kayak kendaraan, rumah, tanah tuh kalau bisa berakad. Karena apa? Akad ini akan dijadikan bukti kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala bahwasanya barang ini halal bagi kita. Itu bukti akad ini. Apa buktinya halal? Berakad ya Allah bahari. Nah, kita kada dihisab Allah taala. Tapi kalau kada berakad, nah dihadang Tuhan kita, dihisab Allah taala. Ini kita wajib belajar banyak ya. Itu waroknya orang-orang yang adil, yaitu meninggalkan sesuatu yang sifatnya diharamakan di dalam kitab-kitab fikih. As-saniyah, warok yang kedua, warok sholihin, waroknya orang-orang nang soleh. Apa arti waroknya orang-orang nang soleh? Wa huwa tarkus syubhat, itu meninggalkan hal-hal nang syubhat. As-salisah nang ketiga, warokul muttaqin, waroknya orang-orang nang bertakwa. Apa waroknya orang-orang nang bertakwa? Wa huwa tarku ma la ba'sa fihi makhafatan ma bihi ba'sun. Meninggalkan sesuatu nang tidak mengapa andai kata dipakai, takut andai kata dipakai tadi ada mudarat yang mahir. Ini waroknya orang nang mutakin, orang nang bertakwa. Barang ini padahal boleh,
Tapi kalau kebanyakan memudaratkan lawan kita, nah kada diambil sama sekali. Ini waroknya orang-orang nang bertakwa. Ini warok nang paling tinggi. Nah, ibarat minum asal sudah tenggorokan basah, ibarat makan asal kawa sudah kuat badan untuk berdiri. Ini waroknya orang-orang nang bertakwa. Ada harta sisanya kasihakan ke keluarga, sedekahkan ke orang lain. Ini sifatnya orang warok. Qala Sayyidina Umar radhiyallahu an, berkata oleh Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an, kunna nad'u tis'ata asyara asyaril halal makhofatan an naqa'a fil haram. Kami ini meninggalkan akan 9 daripada 10 yang halal tadi karena takut jatuh kepada nang haram. Ada 9 koin dinar, ujar Umar bin Khattab, halal. Nang sebuting itu belum yakin halal, tapi kada pasti haram. Ujar Umar bin Khattab, aku ini punya 10 dinar. 10 dinar tadi 90%-nya halal, 10%-nya subhat, bukan haram ya, subhat. Dibuang sidin, diberikan ke orang lain. Itu Umar bin Khattab 90%. Nang sifatnya apa? Halal sudah. Cuman karena 10% tercampur dengan yang 90% tadi, akhirnya kada dipakai oleh Umar bin Khattab. Itu sahabatnya Nabi lah, kalau anak mengumpati sunnahnya Nabi. Ar-Rabi'ah yang keempat, wara'us siddiqin, waraknya orang-orang nang siddiq. Wa huwa, yaitu waraknya orang nang siddiq tadi, tarku ma huwa munfaqun anil afat, meninggalkan sesuatu nang mendatangkan akan bahaya di akhirat. Apapun yang mendatangkan bahaya di akhirat itu ditinggalkan. Terkadang kita ini Pak warok tuh berpikir masalah makanan aja, masalah napa yang kita pakai. Termasuk kita ini bersifat warok ini bisa warok dengan perbuatan atau dengan lisan. Hendak ngomong ini, kalau pina takutan ada orang yang kecewa, kada jadi bepandir, kada jadi ngomong, ini namanya warok. Hendak menggawing ini, takutan ada orang yang tersinggung atau tersakiti, ditinggalkan, ini namanya warok juga. Intinya meninggalkan apapun yang mengulah bahaya kita di akhirat. Makanya lihati ulama-ulama kita dahulu. Ketujuh, berdiam, suka kadang ngobrol, banyak beribadah, bukan banyak omong. Mengamalkan, ujar Imam Abdullah Al-Haddad, hadza zamanun sukun wa ilzamun buyut wa ridon bilqut hatta antamut. Ini sudah, wah ini zamannya bagus kita nih banyak di rumah beribadah, bukan keliaran sana sini. Kemudian apa? Zaman ini sudah bagus kita nih banyak berdiam daripada banyak omong. Dan zaman kita ini bagus zaman yang ridho dengan makanan yang ada. Ini dilazimakan sampai kita kemati. Ini diamalkan benar oleh para ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf. Banyak di rumah beribadah, keluar andai kata kerja, keluar andai kata ada kemaslahatan bersama masyarakat. Kalau kada ada di rumah, kemudian di rumah tadi nampak ridho dengan makanan yang ada. Kalau dosa mengada-adakan makanan. Kemudian apalagi ketujuh, berdiam, kada banyak omong. Ini ciri-ciri orang yang selamat di dunia akhirat nangka ini. Ciri-ciri orang yang selamat dunia akhirat. Ujar Guru Bahari, kalau kada penting kada usah keluar rumah. Keluar rumah tuh hendak ke pengajian kah, hendak berjamaah kah, atau hendak bekerja kah, atau hendak membantu menolongi orang lain. Kada dan itu kada usah keluar. Nyo kalau saya keluar kena macam-macam omong-omongan tadi itu. Nah, akhirnya gara-gara banyak omong kita kada sengaja tergibah orang lain. Gara-gara banyak omong kita kada sengaja terfitnah orang lain. Gara-gara banyak omong kita kada sengaja menceritakan orang lain. Nah, ini ujar Nabi napa? Man kasura kalamuhu kasura khata'uhu. Siapa yang banyak omong banyak salah pasti. Orang yang banyak omong ini banyak salahnya. Itulah arti
daripada warak ya orangnya siddiqin tadi ya. Meninggalkan sesuatu yang membahayakan di akhirat. Yuhka dihikayatkan anna ukhta Bishr al-Hafi, ini ada saudarinya, saudara perempuan Bishr al-Hafi radhiyallahu anha, ja'at ilal Imam Ahmad, mendatangi ke rumah Imam Ahmad, wa qalat dan berkata, inna nagzilu fi sutuhina, kami pernah bercanda di lantai atasnya, bahasa kita napa, di lantai 2, di tempat nang tinggi bercandaan. Fatamuru bina masyailut tahiriyah, maka lalu dengan kami tadi oleh kampung-kampung ya bangsa Tahiriyah, wa yaqush syu'a, dan terwantarlah oleh ya alaina atas kami ya, terjadilah oleh syu'a ya bahasa kita cerita cahaya bagi kami. Apa yajuzulanal ghuslu fi syu'aiha, apakah kami boleh ya, bercanda di terang-terangan tempatnya tadi. Faqala Ahmad, maka berkata Imam Ahmad, man anti ya afakilah, siapa engkau, mudah Allah memaafkan akan engkau. Faqalat, maka ia berkata, ukhtu Bishr al-Hafi, aku adalah saudarinya Bishr al-Hafi. Fabaka, maka menangis Imam Ahmad. Waqala min baitikum yahrujul wara'us shadiq, dari rumah kalian tadi keluar seseorang warok yang paling benar. La tagzali fi syu'aiha, janganlah engkau bercanda di atasnya. Nah jadi kayak ini, ada saudara perempuan ya Bishr al-Hafi tadi. Kita ketahui bahwasanya Bishr al-Hafi ini termasuk ulama yang terkenal dengan kewaliannya. Arti al-Hafi itu napa? Kada besandal. Al-Hafi itu napa? Kada besandal. Jadi gelar sidin Bishr al-Hafi, Bishr nang kada besandal. Kenapa sidin dijuluki digelari orang nang kada besandal, orang nang telanjang kaki? Hafi ini apa? Orang nang telanjang kaki. Karena ujar sidin lah, aku rasa napa berat hati ya menjejak akan di tanah tadi akan kakiku dengan memakai sandal, seolah-olah terasa ada tafakur, ada rasa kebanggaan. Ini tawadhunya Bishr al-Hafi, melatih hati supaya kada sombong itu sampai sidin kemana-mana kada besandal. Itu ulama-ulama dahulu kayak itu lah, melatih akan diri-diri mereka. Jadi berkisah ketika kami ini bercanda ya, saudaranya tadi yang perempuan, ketika kami bercanda di lantai atas tadi, tiba-tiba muncul cahaya. Kemudian apa nih, ditakunakan ke Imam Ahmad ya, bolehlah kami tadi bercanda di atas tadi. Ujar Imam Ahmad tadi ya, di rumah ikam itu ada orang nang worok, makanya ada keluarga yang memancar di dalamnya, jangan lagi bercanda di atas rumah. Siapa orang nang worok tadi itu? Yaitu Bishr al-Hafi tadi. Nah, kelihatan cahayanya. Orang dahulu tuh pakai karamat tuh kelihatan. Orang dahulu tuh karamat tuh kelihatan. Ada nang benyala berjalan terang, ada nang awaknya harum, ada sifatnya orang tadi kawa terbang, kawa berjalan di atas banyu bahari, itu kelihatan. Sekarang kada kelihatan lagi. Nah, yang kita saya tadi apa kita maksud? Ini kewaliannya Bishr al-Hafi gara-gara bersifat akan war. Wakila, dan dikatakan inna Malik bin Dinar, bahwasanya Malik bin Dinar makasa bil Basrah, berdiam di kota Basrah arba'ina sanah, selama 40 tahun. Falam yasiha lahu ayyakula syai'an min tamril basrati, maka ia tidak pernah sedikit pun memakan kurma di kota Basrah tadi itu. Wala min rotobiha, dan tidak pernah makan dengan rotobnya, hatta mata, dan sampai ia mati. Walam yazuku, dan ia tidak pernah merasakannya. Wa kana idza inqadha waktu rotob, dan apabila telah selesai waktu rotob tadi, qala ya ahlal Basrah, wahai ahlul Basrah, hadza batni, inilah perutku, mana qasaminu syai'un, tidaklah kurang daripadanya tadi sedikit pun, wala zada bikum, dan tidak lebih daripada kalian. Nah ini tadi, ini cerita daripada kewaraan Imam Malik bin Dinar. Beliau selama di kota Basrah kada pernah memakan kurma ya. Basrah ini termasuk kota-kota Jazirah Arab, yang mana sana tuh makanan pokok tuh kalau kada gandum ya kurma. Nah sidin selama hidup di sana 40 tahun kada pernah makan kurma. Maksudnya apa? Makan tuh dengan nang ada. Kada suah
mewah. Di Arab Bahari Pak kalau sudah makan kurma tuh mewah. Mewah makan kurma tadi. Nah, Malik bin Dinar tadi kada suah ya memakan akan itu kurma di negeri Basrah tadi karena warok sifatnya, dia menjaga akan dirinya. Ini kita Pak membaca aja, mendengari, mudahan kita dapat motivasi dari orang-orang nang berkisah kayak ini. Wakila li Ibrahim bin Adham, dikatakan bagi Ibrahim bin Adham, ala tashrab min ma'in zamzam, wahai Ibrahim bin Adham, apakah engkau tidak minum air zamzam? Faqala, maka ia berkata, laukana li dalwun la syaribtu, kalau aku ni ada punya timba, niscaya aku ni akan minum. Sampai Ibrahim bin Adham tadi hendak meminum akan air yang disumsum Zam-Zam tadi, kada mau pakai gayungnya orang umum, kecuali gayung punya milik sendiri nang nyata halalnya. Ini cerita-ceritanya orang-orang nang bersifat warok, banyak kaitan. Nah, kemudian lah kenapa gerang guru pentingnya kita ini bersifat warok. Nah, syahidnya kuncinya di sini. Kalau kita ngini kadang mau meninggalkan sifat ya, tomak yang lawanan warok itu tamak, hendak terus nang bahaya itu adalah kena hati kita. Ya. Nafsu atau keinginannya baik kalau kita turuti terus seperti anak halus nang menyusu. Nah, anak halus tuh kalau kada diampihi, kalau kada dipaksa berhenti nyusu malah berhenti. Kada mau berhenti sampai kenal pun nyusu terus. Itu ujar Imam Busiri, nafsu tuh kayak anak halus. Apabila kada dikarasi untuk kada menyusunya bakal menyusu terus. Kayak tujuan nafsu kita. Kalau kada kita kerasi untuk meninggalkan nang nyaman-nyaman, inya patuh nyaman, kebiasaan dengan nang nyaman. Kalau sudah diri kita ini kebiasaan dengan nang nyaman-nyaman, hati mulai mengaras, hati itu mulai keras. Kalau hati mulai keras, awal-awal yang Allah Ta'ala cabut itu bukan nikmat, tapi rasa nyaman dalam beribadah. Tes ya sampian, kalau nya sampean kebiasaan nyaman sembahyang karena tapi rasa nyaman. Tapi ketika sudah mulai kita makan kada nyaman, minum kada nyaman, awak mulai kada nyaman, kita ini mulai merasakan nikmatnya beribadah. Ya kalau tuh awal-awal yang Allah Ta'ala cabut ketika hati kita sudah keras itu bukan nikmat, tapi apa? Rasa nyaman ketika kita ini menjadi hamba ketika beribadah. Ya. Nyaman dengan gawian, nyaman dengan urusan di rumah, nyaman dengan macam-macam. Akhirnya mulai malas, hendak berjamaah nih ke masjid, rasa meninggalkan di rumah lah, rasa sayang benar, akhirnya kada ke masjid. Mulai sudah meninggalkan jamaah. Kemudian mulai terganggu dengan waktu sembahyang, orang azan mulai terganggu sudah. Lakasnya pang sudah azan, ya. Lakasnya pang zuhur, lakasnya pang asar, mulai kada nyaman sudah dengan sembahyang sorangan. Imbah itu pulang, imbah setelah merasakan kada senyaman sembahyang, mulai tertinggal 1, 2, 3 sembahyang. Sudah mulai tinggal 1, 2, 3 mulai akan tertinggalkan sembahyang, akhirnya mulai sudah bisa meninggalkan sembahyang. Terbiasa meninggalkan sembahyang, gara-gara terbiasa meninggalkan sembahyang bisa meninggalkan sama sekali. Awalnya kayak itu, kebanyakan orang nang beribadah tuh kayak itu. Patuh nyaman terus, sering kita dinyamanakan, akhirnya apa? Nah, tunggal dikitan dikurangi ibadahnya lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orang nang kayak ini kada bakal lagi bebulik ke Allah Ta'ala kecuali kalau dapat adab, kalau dapat bala ujian. Makanya bujur ya, ujar Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari, kalau kita kada mau ya ditarik menuju Allah Ta'ala dengan bala dan musibah, hendaklah kita mendekat kepada Allah dengan nikmat dan ya pertolongan dari Allah Ta'ala. Kita ini Pak kalau kada mau ditarik Allah Ta'ala, dipaksa kembali ke Allah Ta'ala dengan cara diberi bala atau musibah,
Sebelum kita dapat bala dengan musibah, pas kita lagi nyaman tadi, nah kita berbulik sudah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sudah, kalau kita baca di kitab ini, mensyukuri nikmat tadi itu aman daripada hilang itu nikmat. Ibadah itu nikmat, Pak. Kalau kada kita syukuri bisa hilang. Ya. Itulah kenapa para ulama tasawuf tadi melatih kita supaya bersifat warok. Supaya kita ini jangan tapi ketujuh menyamani hidup kita. Kalau kita hidup patuh kebiasaan nyaman, garing kada suka, sakit kada suka, makan nyaman kada suka juga, miskin kada suka, sakit kada suka, rasa ya macam-macam kada suka, masalah kada nyaman. Nah orang nangka ini akan ditarik Allah Ta'ala terus gisan dengan cara musibah supaya mau dekat kepada Allah Ta'ala. Daripada itu lebih baik kita mendekatkan diri dengan Allah Ta'ala dengan nikmat. Hakun mana biar mendekatkan dengan nikmat atau mendekat dengan adab. Tunggu diuji, ya, dikasih bala, dikasih musibah baru dekat kepada Allah Ta'ala. Nah ini tadi, mari kita latih supaya kita ini kebiasaan wara. Nah mudah-mudahan ilmu yang sedikit ini menjadi manfaat bagi kita dan kita kau mengamalkannya. Mudah-mudahan kita dipahamkan Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita dialimakan Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita diberikan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala.